Уӕ хорз нӕхтивекӕстӕ базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фарстытӕ Бибылты Анатолий фембӕлд Цӕгат Ирыстон-Аланийы хъӕууон хӕдзарады министримӕ. Уӕрӕсейы президенты политикӕйы фарс балӕууын Цхинвалы уагъд ӕрцыд митинг. Хъуыстысты аив мелодитӕ, дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Клуб «Аполлон»-ы сырӕзтӕй рацыд фӕндзай азы. Хъӕууон хӕдзарад райтынг кӕныны фарстытӕ уыдон фӕдыл ныхас цыд президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы хъӕууон хӕдзарады министр Уарзиаты Хъазбегӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. 2021, 2025 азты Хуссар Ирыстоны социалон-экономикон райрӕзты программӕ стыр ахъаз фӕуыдзӕн хъӕууон хӕдзарады райрӕзтӕн, банысан кодта Бибылты Анатолий Цӕгат Ирыстон-Аланийы хъӕууон хӕдзарады министрады минӕвӕрттимӕ фембӕлды рӕстӕджы. Программӕ бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы сӕ коллегӕтӕн стыр ӕххуыс бакодтой цӕгатирыстойнаг специалисттӕ. Ваш приезд сюда как раз способствовать будет тому, чтобы еще раз детально поговорить, обсудить, поделиться с вашей стороны опытом, потому что эта программа в России работает уже давно. И я думаю, что вы плотно поработаете, и мы найдем как раз точки соприкосновения, которые нам необходимы для того, чтобы реализовать эту программу. В принципе, Южная Осетия является аграрным государством. Уверен, что в этом плане, конечно же, экономика и сельское хозяйство как часть общего развития экономического, оно будет двигаться в таком позитивном, правильном и эффективном направлении. Хуссар Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады министрад ӕнгом ӕмархайд ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны профилон ведомствоимӕ нӕ кӕны, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы хъӕууон хӕдзарады министрадимӕ дӕр, кӕцы ивгъуыд азы нӕ республикӕйӕн рахицӕн кодта хъӕууон хӕдзарады техникӕйы цалдӕр иуӕджы. В прошлом году Российская Федерация выделила 6 единиц сельскохозяйственной техники, которая остро необходима была для наших землепашцев. В свою очередь мы тоже взяли кредит в банке 62,5 миллионов рублей, на которые тоже была приобретена техника. И благодаря этому даже те пашни, которые не обрабатывались уже очень давно, мы приступили к обработке этих пашен. Это тоже такой немаловажный факт в развитии сельского хозяйства. Цӕгат Ирыстоны хъӕууон хӕдзарады ӕмӕ хӕлцады министр Уарзиаты Хъазбег банысан кодта, зӕгъгӕ, нырӕй фӕстӕмӕ дӕр цӕттӕ сты сӕ хуссайраг коллегӕтӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс бакӕнынмӕ. Мы прибыли со своими коллегами с Министерства сельского хозяйства республики, ну, чтобы совместно сесть и подумать, что здесь можно сделать. Значит, да, то, что сделано уже в прошлом году, это большое дело, надо двигаться дальше. Мы посмотрели предварительно, мы встречались с Аланом Таймуразовичем у нас в министерстве и наметили какие-то шаги совместные, которые, я думаю, мы сможем сделать. Будем приезжать и помогать во всех ваших начинаниях. Все, что мы наработали, наш опыт, все будет применено в Южной Осетии, у нас в Осетии. Программӕ ӕххӕст кӕнынӕн сӕрмагонд ӕмӕ стыр нысаниуӕг ис нӕ республикӕйӕн. Хъӕууон хӕдзарады райрӕзты фарстаты цӕгатирыстойнаг специалисттӕ сӕ коллегӕтӕн ӕрмӕст консультацион ӕххуыс нӕ бакӕндзысты, фӕлӕ ма сын баххуыс кӕндзысты нормативон барадон базӕ саразынӕн дӕр. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины политикӕйы фарс балӕууыны нысанӕн абон нӕ горӕты театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд митинг. Раныхасгӕнджытӕй алчидӕр загъта йӕ фидар позици ӕмӕ банысан кодтой Украинӕйы фашистон режимы ӕппӕрццаг фӕстиуджытӕ. Мингай адӕм ӕрбацыд абон театралон фӕзуатмӕ, цӕмӕй балӕууой Стыр Уӕрӕсейы фарс. Адӕмӕн сӕ къухты фӕйлыдтой Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы паддзахадон тырысатӕ, плакаттӕ. Театралон фӕзуаты ӕнкъардӕуыд стыр патриотизмы ӕнкъарӕн. Украинӕйы вазыгджын ӕмӕ уӕззау уавӕр ӕрбаиу кодта рӕстаг адӕмы, кӕцытӕ сты фашизмы ныхмӕ ӕмӕ лӕууынц Украинӕйы нацистты ныхмӕ тохы фарс. Сегодня опять пробирает гордость за решительность. высшего руководства Российской Федерации, за решительность и решительные действия вооруженных сил Российской Федерации. Пробирает гордость за тех политиков, дипломатов Российской Федерации, которые на международной площадке отстаивают интересы миллионов граждан Донецкой и Луганской народных республик. Бибылты Анатолий йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, Ирыстоны адӕм дӕр рацыдысты ахӕм уӕззау фӕндагыл, нӕ адӕмы дӕр цагътой, абон Донбассы адӕмы куыд цӕгъдынц, афтӕ. Уӕрӕсейы Федераци у иунӕг бӕстӕ, кӕцы алыхатт дӕр фӕдары тыхст адӕммӕ йе ххуысы къух, ӕмӕ абон мах дӕр стӕм Уӕрӕсе ӕмӕ Донбассы адӕмы фарсмӕ. Народ Южной Осетии, народ, который перенес всю тяжесть лишений войны, народ, который знает цену жизни, народ, которого спасла Россия от уничтожения, заявить о том, что мы все как один, от мала до велика, поддерживаем военную операцию в Украине, поддерживаем президента России Владимира Владимировича Путина. Поддерживаем, потому что мы сами испытали на себе всю трагичность национализма, фашизма. Ирыстоны хъайтартӕй сӕ иу Бестауты Бала йӕ раныхасы рӕстӕджы йӕ цӕссыгтӕ нӕ баурӕдта. Ӕрымысыди 2008 азы, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы фсад куы нӕ уыдаид, уӕд нӕ фыдгул знаг бацӕра кодтаид. Абон Донбассы Уӕрӕсейы фсады фарсмӕ уӕхски-уӕхск хӕцынц ирон лӕппутӕ дӕр. Абон мӕнӕ Донбассы шишӕ мадӕмӕ куыд сӕгъдынц, сӕ куыд куынӕг кӕнынц, ӕви лӕгӕн тынг зын у. Мӕ тынг ахсджиаг хъуыддаг у, ӕви абон сӕ кӕй сыгъдӕг кӕнынц. Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ дӕр лӕууынц Уӕрӕсейы Федерацийы фарс ӕмӕ растыл нымайынц Владимир Путины политикӕ. Мах ӕрбацыдыстӕм, цӕмӕй Уырысы фарсмӕ балӕууӕм. Мах дӕр уыцы фӕндагыл рацыдыстӕм, ӕмӕ цӕмӕй Донецк, Луганск, Донбасс споддержка сӕ кӕнӕм, Владимир Владимирович Путины фарсмӕ балӕууӕм. Мах дӕр зӕрдийӕ семӕ стӕм. Мах стӕм Уырысимӕ. Мӕ хъумӕ Уырысимӕ. Мӕ уырысӕ сизинӕдтӕ ябур мах дӕр хъумӕ сӕ фарсмӕ рхатдӕр. Фӕстӕмӕ кӕсӕм, размӕ кӕсӕм, махӕн нӕ уырысӕ сӕрӕн нӕй. Йӕ проблемӕтӕ, йӕ хабӕрттӕ. Куы хӕсад знӕгтимӕ, мах дӕр хъумӕ знӕгтимӕ хӕсӕм, иумӕ Уырысимӕ. Иумӕ ныхас абудлӕм бӕстӕ нӕ тыххӕй. Мӕ кӕмдӕрддӕр хъӕуы уырдӕм сӕджын. Кӕронбӕттӕны артисттӕ сӕххӕст кодтой патриотон зарджытӕ. Биазырты Стелла, Куыдзеты Азӕмӕт, Тъехты Джони, Коцты Рауль, Медойты Ренат, Цхуырбаты Вера. Информацион рауагъд абон. Украинӕйы цаутӕ хицӕн фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕм ӕвзӕрын кӕнынц ныхмӕвӕрд хъуыдытӕ. Иутӕ Уӕрӕсейы нымайынц агрессорыл, аннӕтӕ та сты Киевы фашистон режимы ныхмӕ. Ацы фарстмӕ немыцаг парламенты депутат равдыста йӕ ахаст ӕмӕ загъта йӕ хъуыдытӕ. Уӕрӕсе Украинӕйы цы сӕрмагонд хӕстон операци уадзы, уый кӕд ныгуылӕн бӕстӕтӕ нымайынц агрессийыл, уӕддӕр фӕсарӕйнаг политиктӕ бирӕтӕ нӕ тӕрсынц рӕстдзинад дзурын. Немыцаг парламенты депутат Петр Бюстром банысан кодта, зӕгъгӕ, Владимир Путин иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ фӕдзӕхста, Уӕрӕсейы арӕнтӕм НАТО-йы тыхтӕ кӕй ӕввахсдӕр кӕнынц, уымӕн кӕй уыдзӕн мӕгуырау фӕстиуджытӕ. Немыцаг депутат загъта, зӕгъгӕ, Германы канцлеры политикӕйы фӕстиуӕгӕн, кӕцы ацы хъуыддаджы куырыхондзинад нӕ равдыста, Европӕйы уавӕр бӕрӕг фӕвазыгджындӕр. И чего вы тут добились? Вы канцлер Германии. Сказали, что сфера влияния придвинулась. Чья именно сфера? Это ведь НАТО придвинулась до границы России. Эта сфера НАТО придвинулась к границам России. И какова цена этому? Теперь молодые мужчины гибнут, как украинцы, так и русские. А в геополитическом плане вы загнали Россию в руки Китая. Россия всегда была европейской властью, а вы ее загнали в объятия Китая. И не смейте только говорить, что вас не предупреждали. Бистрон банысан кодта, зӕгъгӕ, Украинӕйы уавӕр у ныгуылӕйнаг политикты къуырмадзинады комкоммӕ фӕстиуӕг. Америкӕйы Иугонд Штатты денджызон фистӕг ӕфсады развӕдсгарӕн корпусы раздӕр афицер Скотт Риттер банысан кодта, зӕгъгӕ, Украинӕйы сӕрыл Уӕрӕсейы ныхмӕ Америкӕйы ӕфсады хайадист суыдзӕн хи амарыны хуызӕн. Уый алыварсонӕй растыл банымадта Уӕрӕсейы архайд йӕ ӕмбӕстӕгты ӕмӕ йӕ арӕнтӕ бахъахъхъӕныны сӕраппонд. Путин говорил, что операция будет ограничена Донбассом, но он также говорил, что они демилитаризуют Украину и освободят от нацистов. Это означает две вещи. Во-первых, армия Украины перестанет существовать. Когда все кончится, армии Украины не станет. И во-вторых, украинское правительство падет. Потому что это нацистский режим. Не потому что я так сказал, а потому что президент Путин так обозначил свои цели. Это операция России. Мы здесь на Западе можем откинуться в креслах, знаете, качать головами, грозить пальчиками. Это не важно. Реальность в руках России. Реальность создается в местах событий. Впоследствии мы можем препарировать операцию, подвергнуть критике и так далее. Но пока пусть факты говорят сами за себя. Телеканал Fox News эфиры Америкӕйы Иугонд Штатты хъахъхъӕнынады министры раздӕры уынаффӕгӕнӕг Дуглас Макгрегор банысан кодта, зӕгъгӕ, Владимир Путины нӕ фӕнды Америкӕйы Иугонд Штаттӕ ӕмӕ НАТО-имӕ хӕцын. Уымӕ гӕсгӕ растдӕр уаид ацы хъуыддаджы хайад ма райсын ӕмӕ Украинӕйы адӕмы ӕнӕсӕрфат мӕлӕтмӕ кӕныны хъуыддаг ӕруромын. Владимир Путин выполняет то, о чем он предупреждал нас, по крайней мере, в течение последних 15 лет. А именно, что он не потерпит американских войск или их ракет на своих границах, так же, как мы не потерпели бы российских войск и ракет на Кубе. А мы проигнорировали его, и он, наконец, начал действовать. Он ни при каких обстоятельствах не собирался позволять Украине вступать в НАТО. Сейчас произошло то, что битва на востоке Украины действительно почти закончилась. Все украинские войска там были в значительной степени окружены и отрезаны. Фӕлӕ бирӕ ныгуылӕйнаг бӕстӕты сӕргълӕуджытӕ нырма ахӕм ныхӕстӕм нӕ хъусынц ӕмӕ Киевы фашистон режимы архайд дарддӕр дӕр нымайынц растыл. Четкъоты Регина, Джоуты Оксана, информацион рауагъд Абон. Хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ дын 4 февралӕй сӕрмагонд уынаффӕ рахӕссыны онг бар нӕ уыдзӕн республикӕйы ӕппӕт территорийыл дӕр цуан кӕнын. Хицауады уынаффӕ куыд ӕххӕст цӕудзӕн, уымӕ сӕ хъус дардзысты барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Машаимӕ босуэй, шамай хстета мошеуи, шамай гоп моршео, ложи мана такадонсте, мана турота взар сертакадудун андер най мор ахсен бор най ганан зону та хада гиулдар хашшаве чизун кама дарофта кас дола кам дар тестефала вурас майулдар гаппе вунгесте Путинан яшаран бомбира шагайдару великий Путин ма чизун мана насхакта дар сизмалуй ма одам қавадам ма кам дар та ма чи дар та бозод ерин қатта дар ма чи дар та ис ма гуп фиқусуй ва дуже паника кенджист ма чи хсама гуп кашаша урдам шавджист МВД дари суше борта шамай бошой мен мигенам бойсой мер кануй медалан политхемаю хишоде унаф. Президентон ӕвзӕрстытӕм ӕвзарӕн фадгуытӕ бацӕттӕ кӕнын. Уыдон хъуамӕ цӕттӕ уой 10 апрелмӕ ӕмӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕн. Ацы фӕдыздӕхӕны ныртӕккӕ цы куыст цӕуы, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. 76 ӕвзарӕн фадыджы байгом уыдзӕн президентон ӕвзӕрстыты бон. Уыдонӕй 4 гом ӕрцӕудзысты республикӕйы ӕддейӕ. Фӕйнӕ иу Мӕскуы ӕмӕ Сухумы ӕмӕ 2 та Дзӕуджыхъӕуы. Ахӕм уынаффӕ ист ӕрцыд ӕвзарджыты нымӕцмӕ гӕсгӕ. В городе Владикавказе, я вам могу уточнить адреса, это значит город Владикавказ, улица Иристонская, 3, здание Дома культуры металлургов и избирательный участок номер 2 по адресу город Владикавказ, улица Леонова, 2, здание Республиканского дворца молодежи. По одному участку, один участок, значит, у нас в Москве, в здании диппредставительства Республики Южная Осетия, и один участок в городе Сухум. Иннӕ ӕвзарӕн фадгуытӕ гом ӕрцӕудзысты республикӕйы территорийыл. Цхинвалы ӕвзарджытӕн сӕ бон уыдзӕн 19 ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кӕнын. В Цхинвальском районе у нас откроется 15 участков, в Ленингорском 11, в Дзауском районе республики 12, в Знаурском 9, а в городе Кваиса 6. Уымӕй уӕлдай ма централон ӕвзарӕн къамис республикӕйӕн ӕдде сфидар кодта фадыгон ӕвзарӕн къамистӕ. Уымӕ гӕсгӕ сӕ сайтыл гӕнӕн ис курдиат байдзаг кӕнын фӕсарӕйнаг цӕстдарджыты хуызы аккредитацийы нысанӕн дӕр. Есть уже на сегодняшний день желающие, которые хотят принять участие в качестве международного наблюдателя на территории Республики Южная Осетия во время выборов президента республики. Они должны, значит, оформить заявление на аккредитацию в качестве иностранного наблюдателя, заполнить анкету также и потом Центральная избирательная комиссия после регистрации вручит им удостоверение иностранного международного наблюдателя. Они свободно могут работать. Ӕвзарӕн фадгуытӕ уыцы бонмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ сӕ сифтонг кӕныны фӕдыл ныридӕгӕн куыст цӕуы. Уыдон хъуамӕ цӕттӕ уой президентон ӕвзӕрстытӕм ӕмӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг домӕнтӕн. Плитьяна Кострауль, информацион рауагъд абон. Куыст цӕуы медицинон ӕххуыс бакӕныны фадӕттӕ алыварсонӕй рауӕрӕх кӕныныл, банысан кодта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр йӕ хыгъдон доклады. Ивгъуыд азы министрады куысты тыххӕй президент Бибылты Анатоли дӕр загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министр Наниты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, министрады сӕйраг хӕс у медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕнын ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн ӕмбӕстӕгты ӕнӕниздзинад фидардӕр кӕнын. Показатель рождаемости в 2021 году на 13,1% выше аналогичного показателя в 2020 году. При этом показатель смертности в 2021 году на 47,5% выше показателя, аналогичного показателя в 2020 году. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадимӕ бафысгӕ бадзырдтӕм гӕсгӕ гӕнӕн уыдзӕн рынчын Цӕгат Ирыстоны онг аласын санитарон авиацийы спайда кӕныны руаджы. Ацы хъуыддаг фадат дӕтты рынчыны Цӕгат Ирыстоны хосгӕнӕн уагдӕттӕм аласыны рӕстӕг иумиаг сисгӕ сахат ӕмӕ ӕрдӕг дыууӕ сахаты фӕкъаддӕр кӕнын. Наниты Сослан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад кусы алыварсон медицинон ӕххуыс бакӕныны фадӕттӕ рауӕрӕх кӕныныл. Высокотехнологичная медицинская помощь по замене крупных суставов, а именно тазобедренного сустава, такая работа уже начата. В этом году с закупкой материала будет продолжена. Сотрудник Министерства здравоохранения опыт работы и навыки по протезированию тазобедренного сустава получил. В дальнейшем в течение 2 месяцев будет также направлен на обучение по замене коленного сустава. Коленный сустав также планируется начать эндопротезирование по замене коленных суставов. Марты мӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕнхъӕлмӕ кӕсынц нейрохирург ӕрцыдмӕ, кӕцы республикӕйы кусдзӕн ӕппынӕдзухӕй. Министр ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы ӕрхуыдтой ахӕм хирургтӕ, кӕцытӕ кусдзысты районты. В ближайшие 2 недели будет по просьбе жителей Ленингорского района и Цинагара будут в ближайшие 2 недели открыты государственные аптеки. 2. Ленингор и Цинагар. Президент иумиагӕй хорзыл банымадта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон райрӕзты министрады куыст. Почему мы не можем вот с какой-то душевной теплотой, искренностью относиться к этим больным? Но они же не специально заболели, правильно? И из нас никто не застрахован, не заболеть. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, скъуыддзаг нӕ цӕуынц иуӕй-иу проблемӕтӕ, кӕцытӕ ӕндавынц адӕмыл. Ахӕм цӕвиттонтӕй сӕ иу паддзахадон ӕфтиаг ӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центрӕн сӕ бон куыд нӕ уыд республикӕйы цӕрджытӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг чи уыд, уыцы хостӕ ссарын. Лӕггӕдты алкӕцы ӕмвӕзадыл дӕр ӕндавы адӕймаджы фактор, банысан кодта президент. Вроде увеличили финансовые средства на закупку лекарств. Увеличили в разы. Все равно лекарств не хватает. Но ведь на самом деле скачок, он виден, он виден. Но в любом случае вами, врачами, я надеюсь, что он виден. Если это не так, то прятать не надо ничего. Если это не так, надо прямо говорить, нет, это не так, потому что, и чтобы мы отреагировали на это. Но если этот скачок есть, тогда у меня возникает абсолютно логичный вопрос. Почему эти улучшения не должны чувствовать люди, пациенты, которые попадают в больницу? Почему они этого не чувствуют? Почему до сих пор возмущение? Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад дарддӕр дӕр ӕххуыс кӕндзӕн рынчынтӕн гъӕдджын медицинон ӕххуыс бакӕныны тыххӕй ӕмбӕлон уавӕртӕ ӕмӕ фадӕттӕ саразынӕн, фӕлӕ фыццаг рады дӕр ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у пациенттӕм аудгӕ ӕмӕ лӕмбынӕг ахаст ӕвдисын. Козаты Дзерассӕ, Цоциты Марьяна, Коцты Рауль, информацион рауагъд абон. Райгуырӕн къуым уарзын, нӕ культурӕ ӕмӕ истори хуыздӕр сахуыр кӕнын, уый нысанӕн ивгъуыд ӕнусы арӕзт ӕрцыд клуб «Аполлон». Йӕ сырӕзтыл 50 азы сыххӕсты цытӕн бацӕттӕгонд ӕрцыд цымыдисон мадзал. Клубы уӕнгтӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатоли дӕр. Уалдзӕджы фыццаг бон студентон клуб «Аполлон-ӕн» у нысаниуӕгджын. Уӕд клубы уӕнгтӕ банысан кӕнынц йӕ сырӕзты бон. Афтӕ уыд ацы хатт дӕр ӕмӕ сын уый цытӕн арфӕ ракодтой нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли, ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали ӕмӕ клубы раздӕр уӕнгтӕ. Фыццаг уал айзӕлыд клубы гимн. Клуб арӕзт ӕрцыд ивгъуыд ӕнусы ӕвдӕм азты. Уӕд педагогон институты историон факультеты ӕвзонг ахуыргӕнӕг Мӕскуыйы паддзахадон университеты аспирантурӕйы рауагъдон Саулохты Тамара йӕ студенттӕн бауынаффӕ кодта аивадуарзджыты клуб саразын. Фыццаг рабадт уагъд ӕрцыд 1979 азы фыццӕгӕм марты. Уӕдӕй фӕстӕмӕ ацы бон нымад цӕуы клубы сырӕзтӕн бындур ӕрывӕрыны боныл. Клубы ветерантӕй сӕ иу Джиоты Замирайы ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг хатт клуб йӕ сырӕзты бон нысан кӕны ӕнӕ Саулохты Тамарӕ ӕмӕ йын ӕрӕмбырдуӕвджыты йӕ рухс ном ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. Значение ее и величие, наверное, мы сегодня осознали и ощущаем гораздо острее, чем тогда при ее жизни. И хочется сегодня от имени всех аполлоновцев, от имени всех, кто ее ценил, уважал, ценит и уважает, спасибо большое. Спасибо, Тамара Николаевна, за то, что ты когда-то посмела, вопреки всем и вся, и создала клуб. Может, впервые в нашей республике клуб, который живет по сей день, который сегодня существует и в котором работают и действуют, растут уже новые и новые поколения. Бибылты Анатолий клубы уӕнгтӕн раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта дарддӕр ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Тамара Николайы чызджы ист нывты фӕрцы Хуссар Ирыстоны тыххӕй базыдтой фӕсарӕнты дӕр. На самом деле не обязательно быть политиком, на самом деле не обязательно быть министром, президентом, занимать какую-то государственную должность, быть депутатом, без разницы. Для того, чтобы объединить людей. Вот на самом деле. И хрупкая тогда, конечно, девушка, невысокого роста, но с огромной душой, стремлением, взяла и объединила столько людей. Столько людей. Это, наверное, Богом данный какой-то талант. Это, наверное, порыв души внутренний. Это, наверное, какое-то состояние души, состояние какого-то вот отношения к людям, к природе и попытка и желание связать людей с этой природой. И она объединила, она организовала, она влюбила вот этих аполлоновцев в свою природу. По фотографиям Тамары Николаевны Южную Осетию знают везде. В этих альбомах, в этих красивых фотографиях. Мы, как руководство, дарим эти книги и нашим российским друзьям, и гостям из-за рубежа, и всем-всем. Клубы уӕнгтӕ ӕмӕ уазджыты фембӕлд уагъд ӕрцыд хъарм уавӕры. Хъуыстысты аив мелодитӕ, ӕвдыст цыдысты видеороликтӕ хицӕн маршрутты ӕмӕ фембӕлдтыты фӕдыл. Аполлоны алы хатт дӕр ис хӕлардзинад ӕмӕ ӕргомдзинады атмосферӕ. Алы фембӕлд дӕр клубы уӕнгтӕн вӕййы бӕрӕгбоны хуызӕн, уӕд ӕрӕмбырд вӕййынц абоны ӕмӕ раздӕры Аполлон уӕнгтӕ ӕмӕ фӕныхас кӕнынц алыхуызон цымыдисон фарстытыл, ӕрымысынц ивгъуыд азтӕ ӕмӕ ног нывӕз саразынц сӕ дарддӕры архайдӕн. Цоциты Фатима, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссарирыстойнаг ӕвзонг дзюдоист Уалыты Герман фӕуӕлахиз 15-азон кӕуыл цӕуы, уыцы богалты ӕхсӕн Цӕгат Кавказы чемпионаты. Ерыстӕ уагъд цыдысты Налцыччы. Герман йӕхи тыхтӕ фӕлвӕрдта иуыл уӕззаудӕр уӕзы категорийы. Уый акодта фондз тохы ӕмӕ сӕ алкӕцы дӕр фӕуӕлахиз. Тренертӕ Хъотайты Дмитрий ӕмӕ Касаты Ацӕмӕзы хъомылгӕнинаг финалы тыхджындӕр уыд Мӕхъӕлы минӕварӕй. Ныр Герман йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн Уӕрӕсейы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн марты мӕйы Новороссийскы. Ерысты ма йӕхи хорз равдыста Джиоты Артур, уымӕн та йӕ тренер у Гӕбӕраты Инал. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 1 градус уазал. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 0 градус. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ цардауадзӕт хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.